Fkiɣ-awent-d ttiɛad ɣef 9:30 neɣ 21h30. Aql-i ihi srid akked-wen, ncallah aql-ikent akk labas, tgerrzem, nehar-nkent illa d aseɛdi. Ncallah aql-ikent testeɛfamt, axaṭer nekkenti s tlawin, en général, yeɛni ma meẓẓiyet, tesɛa arraw-is, tezweǧ neɣ ur tezwiǧ ara, neɣ tesɛa arraw-is neɣ ur tesɛi ara, asteɛfu, nesteɛfu-yit akka tameddit. Ncallah ihi ad nawi, nesɛeddi lweqt igerrzen yid-kent. Iḍelli nebda-d awal ɣef ddunit. Nehder-d ɣef kra n temsal, nesmeḥsas-d akka, smeḥsaɣ-as-d akka i yessetmatin. Ncallah tura nuɣal akka d tafamilt, ad nettemlili lawan-agi, neɣ yal marra ad bnuɣ ad nexdem akkagi en direct, ad kent-ǧǧeɣ, ad kent-xedmeɣ akka rendez-vous, ad kent-fkeɣ lweqt deg wid i tsemmeḥ, i ttunefk tegnit i wakken ad d-mlileɣ akkagi yid-wen. Ad wen-d-awiɣ ihi tameddit igerrzen. Ncallah teččamt akk imensi. Nekkini tura wwiɣ-d yid-i, anda akka qqimeɣ akkagi, serseɣ-d afenǧal n latay, xedmeɣ-t-id, yesɛa akk leḥcawec, lqrenfel, lqerfa, aṭas ifriwen n ṛemman, affer n ččina, affer n llim, qquren, xelḍeɣ-asen-t-id, ciṭuḥ n qrenfel, yeɛni vraiment, anti lawan-agi yelha mliḥ. Azul, azul, Sat Azur, ssalam Kahina, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Fekkertini bradyu zzman, ha-t-an ihi d ayen i d-yesferḥen, ma akka i d-tenniḍ akkagi, ḥemmleɣ aṭas ula d nekkini akka. Zik d ayen sɛiɣ tilivizyu, mačči aṭas i tt-yesɛan, mačči aṭas n tfamilin i mu tettgen akka, asmi lliɣ akka d tamecṭuḥt, mačči aṭas n medden i yesɛan la télé. Donc, acu nessemḥas, nessemḥas i radyu tis snat. Radyu tis snat, neṭṭafar tidwilin n usewwi, neṭṭafar les informations, ad tafeḍ d aya kan i neṭṭafar, d aya i yellan. D aya i yellan. Tura win tin i d-yecfan imaren, radyu, txessi yal axxam yesɛa tinna. Par contre, tilivizyu, mačči yal axxam yessen-itt. Tura, lḥemdullah, ayen tella la technologie, mačči siwa la télé i yellan, tura nesɛa l'internet, nesɛa ttawilat aṭas, aṭas. Mais yeqqim-d wemkan n radyu, win yuɣen tannumi akked timɣarin, timɣarin, d aya, mazal ṭṭfent deg-s, xaṭer nmeqqer-d akken yis. Aṭas n lɛibad i d-imeqqren akka s radyu-agi, llan wigad i tt-yesɛan même lawan-nni n lgirra. Même lawan-nni n lgirra, acu-t akka, ttekksen-asen-tt lɛesker iman-nni, mais llan wigad i ɣur teqqim. Wagi tura ɣeddiɣ-d deg wawal-im a Sat Azur, ma i teqqareḍ, smektaḍ-iyi-d ṛṛadyu. Amek i tettiliḍ? Ḥku-yi-d amek i tesɛeddaḍ nnhar-im, kemmini tesɛiḍ arraw-im, neɣ jeune fille, neɣ ḥku-yi-d, hḍer-iyi-d akka yak ciṭuḥ. Iḍelli nebda-d kra n temsal akked Lla Ḥuriya. Azul a Sirin, azul a tasedda n Ǧerǧer, mreḥba yes-m, ad kem-iɛuzz Rebbi, ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara. Ncallah akkagi ad tiliḍ ula d kemmini d tasedda, d tiziri, am kemmini, am yelli-m, am mmi-m, ncallah ad ken-iḥrez Rebbi. Ça m'a fait plaisir mi akka d-tkecmeḍ ar dagi. Ufan, yeɛni ufan les lives-agi ad kent-selleɣ. Mačči kan yiwen idis, mačči kan yiwen idis. Bon, yella atan yella ttawil-agi ad nekteb. Mais ifat yella ukan ad sleɣ i ṣṣut-nwen. Ncallah ad tt-id-xedmen akkagi une option. Mačči kan nekkni ad d-iheddren, ad ken-nsell ula d kenwi, c'est un plaisir. Espoir Filant, azul fell-am, Jojo si Zouga Michli. Ɛeslama-inem G, yiwet la une parente dinna, une cousine. Zewǧeɣ dinna ar Michli, tenna-yi-d ma ad tt-nesteqsi. Teqqar-d, yeɛni, ṣḥab Michli, llan wigad ɣriɣ di l'université, yeɛni, macallah, ssneɣ-ten di la fac. Serviable, gentil, ḥninit, leḥdaqa, lefhama. Am nitni am ṣḥab Larebɛa n At Yiraten. Donc, ama sɛeddim di Michli, ttak-asen akk sslam. Ttak-asen akk sslam i wigad akka. Llant teḥdayin, llant tyessetmatin i yeṭṭafaren Kahina Ǧerǧer Cuisine. Donc, la chaîne-nni nniḍen, si Michli, yerna ɛlay cwiya. Ahat semmeḍ lḥal ɣur-wen, yewwet udfel, neɣ toujours smektaɣ-ken nekk asmi ad d-inin ya mauvais temps, smektaɣ ṣḥab Michli. Hada ihi iḍelli nqeṣṣer-d ihi akked Sirin, ih, wellah, ula d nekkini akken, Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, et le plaisir est partagé. Yerna teẓriḍ, Sirin, mačči arma d ass-agi, nekk akked-m acḥal aya, nesɛa l'histoire nekk akked-m, yax. Ncallah ad tdum akkagi. Wallah ɣir ddemɛa ṭaḥet-li. Ɛla, yettekkes lxiq i wa. Sfeḍ ɣef yiman-im ddemɛa-nni, mesḥiha u ɛṭina btebsima u ḍḥki lna cwiya. Donc, merci ma chérie, gros bisous pour toi. Et d asemmiḍ, oui, d asemmiḍ, beɛda tameddiyin, d asemmiḍ, merci beaucoup. Asemmiḍ, twaliḍ, di ṣṣbeḥ, ẓriɣ tura nekkini amek, أنا مزوجة أم أربع أولاد. Am nekkini, Allah ibarek, am ten-iḥrez Rebbi, am ten-iḥrez Rebbi, ncallah s teɣzi n leɛmer-im ur d kemmini, ad sen-teḥḍreḍ akk. C'est pas facile, yak? C'est pas facile, akka d-bdiɣ awal iḍelli. Mais la win i d-itebɛen live-nni n yiḍelli, eh ben, nniɣ-d la fin du stress, eh ben, c'était ça. Iḍelli yekfan les lemḥayen-nni akk, les contrôles, les devoirs et tout ça. Donc, un soulagement. C'est pas facile, ma sœur, quatre enfants. نتبعك بزاف وديري لي الكوراج. راني نديرلكم دايما الكوراج، الكوراج يزكى يلا. Tura akka temps en temps xaṭi كي نخدم akka les directs iwakken كنت سمحاسة كل يوم ad d-tefk ṛṛay-is, كل يوم ad d-tefk, ad sen-semḥas, si sen akka d-bdreɣ akka isem-is, allez, tin yesɛan, tebɣa ad d-bdreɣ isem n mmi-s neɣ yelli-s, ad d-tekteb. يسلمك الحبيبة، الله يسلمك، يعيشك يا، avec plaisir, avec joie. Aḥuddu ḥennu fell-am a Satazur. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer-im, kem-icebbeḥ Rebbi ula d kemmini. Donc, atan nettemyussan akk ciṭuḥ ciṭuḥ, neɣ akka Sirin, neɣ akka. Yelli-m-nni tuḥrict, Allah ibarek, ttsellim fell-as. Yeɛni Sirin tesɛa yiwet teqcict, ma ca Allah. Sirin teqqar di lcollège neɣ di CEM. Tuḥrict teggar akk iman-is, les petites recettes-nni akk i d-xeddmeɣ akken di Kayna Ǧerǧer Cuisine. Tettɛawan yemma-s, texdem-iten-id vraiment chapeau bas, am tt-iḥrez Rebbi. تحياتي من باريس، ألف تحية والشكر. Sslama-inem, merḥba yes-m. Ncallah labas i tettiliḍ, tawacult-inem labas, xas akka ahat ur d-tusiḍ ara. Donc, oui, c'est vrai, lɣerba tewɛer ciṭuḥ, mais quand même telha, tesɛa aṭas les points positifs, aṭas, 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 abada telha, abada leqraya, abada i warrac. Donc, تحية متبادلة، أخت، bon, GP. Merci beaucoup, c'est un plaisir de t'avoir parmi nous. Donc, iḍelli nqeṣṣer-d, tella Sonia, atan tɛeṭṭel ur d-tekcim ara. Sonia, d Ḥuriya, Sam. Ncallah ad d-kecment akk akkagi, nkemmel tadwilt-nni n yiḍelli, lehḍra-nni akk d-nebda iḍelli, nehḍer-d ɣef kra n temsal, ɣef kra akkenni les soucis. Ça veut dire, akka kul yiwen d aɣbel-is. Ini-as akka. Ma yacer wul, ufan ad d-yaf anda ad d-isenqes ciṭṭaḥ. Safi, xas akkagi di le virtuel, war yettwali wa, lumana ça fait plaisir, ila tikwal ad teqqimeḍ d lɛebd, ur ẓriɣ ara ma yella si vous êtes d'accord avec moi, ad teqqimeḍ akked lɛebd, xas akken ad d-thedrem, ad thedrem, xas akken ulac akkagi un thème neɣ un sujet akkagi précis, mais le fait ad tesleḍ ṣṣut-is ad tertaḥeḍ. Ẓriɣ si vous êtes d'accord. Nekkini ttɣamaɣ kra n lɛebd, ṣṣut-nsen kan, ça me suffit, neɣ lmalaykat-nsen akkenni rtaḥeɣ. Ma truḥ akkagi la connexion, ma truḥ ciṭuḥ la connexion, ur teslamt ara ṣṣut, c'est que la connexion cwiya kan, parce que ciṭuḥ le mauvais temps di berra. Azul, azul, ɛeslama Tarek Ba, ɛeslama-inem, Massa Chef Kahina, azul. Amek i telliḍ? Ha-t-an, tu es parmi celles teggaden n yiḍelli, tiyessetmatin n yiḍelli, tura ha-n tusiḍ-d kemmini. Icebḥen imeslayen-im aṭas, aṭas, ḥemmleɣ-ten, yerna nniɣ-am-t-id iḍelli, mi t-id-ɛawdeɣ tikkelt-nniḍen, aḥuddu ḥennu fell-am. Ad nerǧu Sonia d tiḥdayin nniḍnin. Mi tennamt iḍelli, tebda-d Ḥuriya awal f uɣbel akken i tesɛa akken deg uxxam, ufan ad d-tekcem, nniɣ-as, fkiɣ-as ttiɛad i wass-agi, i wakken ad s-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Donc, ufan ad tili akkagi ad d-tekcem. Ihi, mi tennamt, ẓriɣ ara ma terramt tura ddehn-nkent, comme quoi la chaîne-agi ad nxeddem deg-s asewwi s teqbaylit, asewwi, donc, les versions akk n teqbaylit i yellan di Kahina Ǧerǧer Cuisine, ncallah ad t-id-nuɣal ad t-nxeddem di la chaîne-agi, ad nettemlili akkagi, ad nemyettaf akka. Anta iɛeddan di Tizi Uzzu twala Cacnaq? Ass-a nekkini mazal ur t-walaɣ ara, j'ai pas eu le temps de passer. Mazal ur t-walaɣ ara akkagi, mazal ahat llan wigad i t-iwalan, nekkini mazal ur t-ẓriɣ ara. Tura, ass-agi twalamt, Xedmeɣ-akent-d di story, twalamt-d les photos-nni, xedmeɣ-d seksu s ibawen. Nekkni lawan-agi seksu s ibawen, zzit uzemmur, bada zzit uzemmur tajdiṭ. Vraiment lhan mliḥ, ad kent-d-fkeɣ kan, ma tura han tura kan lqaqit ibawen. Ad kent-d-fkeɣ une astuce, ad kent-d-fkeɣ une astuce di leɣmud, nekkni neqqar-asen leɣmud axaṭer ur ẓriɣ si vous êtes d'accord. J'ai essayé plusieurs fois de vos recettes que j'ai réussi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ulac uɣilif a weltma, mazal, ihi mazal ad tjerrbeḍ, mazal ad tesyeḍ, ur ttsikuri ara irkelli, s kra la recette twalaḍ deg Annie Georgia Cuisine, ad tt-id-tafeḍ dagi, jerreb-itt-id s tuqqna n wallen. Qqareɣ-akent-d kan tikwal le four, il joue un rôle important, le four, parce que am les cakes, par exemple, aṭas i xas ad xedment akkagi le gâteau, le cake, ad ssalint les mesures exactes, après akinin yeffeɣ-iyi-d ur yewwi ara mliḥ, neɣ ur icuf ara, neɣ icuf kan umbeɛd iɣli. Netta la température, lḥamu, le four, d tin akk d ṣṣeḥ. Axaṭer les cakes, le cake neɣ amuskuču neɣ une génoise, ma yella tzad lḥamu, donc ad d-teww si leryuf, ad tcuf, meḥsub la paroi-nni kan akkagi extérieure, d aya kan ad d-iwwen. Autrement, duk ad yali ad yaweḍ usawen ad iɛawed ad iṣubb. Wagi, lmeɛna-ines, lḥamu yeḥma mliḥ le four-nni, donc mi terramt, ilaq ad s-tesneqsem. C'est pour ça que d-qqareɣ dinna 150, bon, 160, 170, l'essentiel ad yeḥma le four. Mbeɛd tesneqsemt-as. U daɣen ma yella semmeḍ, ma yella semmeḍ, le four-nni yeḥma ara mliḥ, donc je parle des génoises, ma yeḥma ara mliḥ, ad terremt le muskuču neɣ la génoise-nkent ar daxel le four, xas ad tali, mais ur tettewwa ara s daxel. Ad teqqim teɛjen akk s daxel. Hata, donc wagi parmi les, il faut faire attention. Donc la température, le four, c'est primordial. Cyrine, moi aussi, j'ai hâte de te rencontrer. Un grand bisou de la part de Cyrine. Leɛmer ttsellim fell-as, atan tura d les vacances normalement. Kif kif, isem-is, les vacances s Larebɛa. Ad testeɛfu, ad nesteɛfu nekra n ṣṣbeḥ. Kif kif d leɣmud, ula d kenwi d leɣmud, c'est azur. Leɣmud, am iniɣ, ciṭuḥ n yiɣi. Xmas-d iɣi, tifelfelt taqerḥant, tibṣelt, win iḥemmel lebṣel, nekk ḥemmleɣ bezzaf lebṣel, ḥemmleɣ lebṣel azegzaw, mais di la journée, akkagi deg uzal, mais la nuit ḥemmleɣ ara aṭas, ḥemmleɣ ara, xas akken malgré tessiwḍeḍ tuɣmas-iw, neɣ ma deg uraɣ kan ad d-iddu, ma teṭṭseḍ deg yiḍ, ixeddem wazi, donc yelha di la journée, sinon iɣi, ma tesweḍ s yiɣi s tfelfelt taqerḥant, d ay izad, neɣ zzit uzemmur tajdiṭ, wacu ur teṭṭɛamaḍ ara akk un plat gastronomique, ur teṭṭɛamaḍ ara akk ayen nniḍen. Moi, chaque vendredi, seksu s ibawen, s zzit uzemmur. Ha, nekkni d, pratiquement Leqbayel. Ayɣer d Leqbayel, yeɛni, nessewway aṭas, ssewwayen-t akk, yeɛni, ssewwayen-t akk les wilayas akk, yeɛni, ssewwayen. Acu-t kan nekkni, parce que d tamurt deg ideg yella zzit. La zzit, donc lɛibad, surtout wigad i tt-ileqqḍen i yiman-nsen, ad ileqqeḍ zzit ur d-yettaǧew ara. Mačči kif kif ma ad d-taɣeḍ lqella neɣ 20 litres, ad tt-id-taɣeḍ s qrib amelyun tura, parce que 3000 dinars, normalement 3000 i txeddem 5 litres. Donc ad d-taɣeḍ 20 litres. Donc ur tettprofitiḍ ara, mačči am akken ma yiwen ad tt-id-ikkes i lḥedd-is, ad tt-id-yečč akken i s-ihwa, atan d lemsemmen, atan d iɣrum, atan, ḥṣul, nekkni ḥemmleɣ zzit uzemmur, sexdameɣ-t aṭas. Donc أنا مازال ما جبتش الزيت الجديدة. Ẓer am d-iniɣ, am d-fkeɣ une astuce, zzit tajdiṭ, ma d-taɣeḍ tura, ma yella tura quelqu'un de confiance. Donc, tessneḍ, teẓriḍ belli am tt-id-yekkes i lḥedd-is, am tt-id-yefk d zzit n ṣṣeḥ. Sinon, win akken ɣur tenwiḍ ad d-taɣeḍ, ini-as am d-yefk ciṭṭuḥ, maɛlic, sacrifier-aɣ-d 1 litre. Ur ttaɣ ara 20 litres ɣef tikkelt, neɣ 10 litres ɣef tikkelt. Err-itt, eǧǧ-itt deg waman, as-qqareɣ deg waman isemmaḍen, pardon, surfi. Deg umkan isemmaḍen mliḥ. Neɣ err-itt deg ufrijider, mačči deg congélateur, deg ufrijider. Ma yella tesbek, ma yella tesbek, ça veut dire zzit-nni telha. Ilaq ad tesbek, ur ṣafi ur sexliḍen ara ayen nniḍen. Tagi d l'astuce n zzit bac ad teẓreḍ telha. Donc tin useggas-agi, yeɛni aseggas-agi ulac aṭas. Cyrine, il est en train de réviser. Demain, il a le devoir de physique. Bon courage a Cyrine, bon courage. Ncallah ad trebḥeḍ, ad tesferḥeḍ yemma-m. Amek akken i terreyusiḍ di la cinquième, inem ɣef yiman-im tewwiḍ-tt-id avec une bonne moyenne. Ncallah kemmel kan akkagi di lcollège, wakken ad nefreḥ yes-m. Akka. D yemma ɛzizen, hiya li teɛṭili. Ad s-iṣṣeɛṣef Rebbi di leɛmer-is, ad s-yeṭṭef Rebbi afus, ttsellim fell-as, ttsellim fell-as aṭas. Tiyemmatin akkagi, tayemmat, ma ur s-tefka ara, ma d imensi ad tbeddel, ad txemmem ad s-tefk yelli-s. Tiyemmatin, tayemmat toujours tettxemmim i yelli-s. Lukan ur m-tettak ara, ur s-testaman ara, ur s-tettiẓid ara. Lukan, c'est-à-dire, arma tefka-yam teẓra kemmini tesqedceḍ, i wakken ad tt-tečč, ad s-tḥass, ad s-tḥass i lbenna-ines. Mais tant que yelli-s teẓra ur tesɛi ara neɣ ur d-tuɣ ara, mazal ur s-tefki ara, wala ma ur s-testaman ara i lbenna-ines. Akkagi, ẓriɣ yemma amek i txeddem. Tikwal ad d-tini, ad d-tsawel, ad d-tini ufan telliḍ, ma m-nceggeɛ lḥaǧa, ad tesseww imensi, am d-tini m-nceggeɛ lḥaǧa, ad d-tini wa d-ɛeddi, neɣ ɛeddi-d ad tfeṭrem, neɣ ɛeddi-d ad teččem imensi, ɛeddi-d atan tella lḥaǧa i m-tt-id-fkiɣ, tella tɣawsa i m-tt-id-fkiɣ. Tfehmeḍ? Abada ma d isewwayen-agi, isewwayen-agi nettḥemmil nekkni ad nɛuzz, nekkni s Leqbayel nesɛa tagi. Tḥemmleḍ ad tɛuzzeḍ abad, mais c'est le geste, c'est ça qui nous fait le plaisir, voilà. On ressent un certain plaisir, on peut pas décrire ce sentiment-là. Ana fi lɛaṣima had ssmana, ncallah nruḥ. Ih, f yiman-im, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ. Naɛam, ha njerreb-itt-id. Ncallah, oui, il garde toujours son niveau, il est toujours la première, lḥemdullah. Anta d yemma-s. Anta d yemma-s, donc teffeɣ-d ar ɣur-m. Ad tkemmel kan akkagi ciṭuḥ, encourager-itt d les devoirs neɣ les compositions, parce que arraw kfan les devoirs, kfan les compositions. Acu xedmen ma les devoirs. Et voilà, il faut être derrière, il faut, nekkni nexdem ayen yellan fell-aneɣ, neɣ akka. Daɣen, mačči akk arrac d ḥla tezga ṣṣrama. Merḥba bik, merḥba bik, f kul weqt, merḥba bik. Ana, had lyamat, on a fait des directs quand même, nqeṣṣer cwiya. Nqeṣṣer cwiya. Amek ihi, ma ur tqeṣṣreḍ ara, c'est pas, mačči d ddunit. Mačči d ddunit, donc, ma ifat yiwen ad d-yini, ssemḥṣeḍ ciṭ, netta ad d-yini, nekkini teẓriḍ amek i xeddmeɣ tikwal. Ad ssawleɣ i weltma, s-iniɣ ɛeddi-d ḥwaǧeɣ-kem. Neɣ nruḥeɣ ḥwaǧeɣ-kem, ad d-yini acu. Neɣ tikwal s-iniɣ urgaz-iw ruḥ s axxam-nneɣ. Ad d-yini acu ara txedmeḍ, s-iniɣ tiens, ruḥ ad ḍseɣ cwiya. Ruḥ ad ḍseɣ. Ruḥ ad ḍseɣ. Voilà, c'est ça. Ma neqqim ad nettqeṣṣir, ad neḍs, tḥesseḍ akken impul ad d-teffeɣ, Allah yesselmek, ḥlaya yemken nti tani. Donc ad tḥesseḍ iman-im vraiment bien. Surtout ma tesɛeddaḍ une semaine akken le stress, la tazzla, ruḥ ar da, ruḥ ar da, xdem diwa, qerdec diwa, rez diwa, lxedma-agi, atan wihin, atan wihin. Donc, aqeṣṣer-agi, ça fait partie de la vie. Ça fait partie de la vie de... Enfin, merci. Il a un devoir, il a un devoir, les composer après la semaine des vacances. Yannick, je trouve que c'est une, j'ai pas apprécié le fait que les compositions viennent après les vacances. Vraiment, l'école de mes enfants, kfan, kfan même les compositions. Parce que faut penser que aqcic-nni, ssmana kamel, normalement, ad yesteɛfu cwiya. Normalement, ad yefk ciṭuḥ iman-is, ça veut dire obligé ad yeqqar chaque jour une matière, neɣ deux matières. C'est pas des vacances. C'est vraiment dommage. Yeɛni, planifier, planning-agi cwiya ixuṣṣ. بعد من الأخت والأم والأحباب، si tu veux dire, مليح هنا. Là, c'est pas des vacances, à vrai dire. C'est pas des vacances, sont pas des vacances pour moi. Kan axir kfan, kksen-ten akkinna di deuxième trimestre, dɣa ttuɣal akken am zik. Ad uɣalen ad ɣren, amek i, ad bdun deuxième trimestre, ad t-entamin. Ad nuɣal daɣen ad uɣalen ad xedmen les compositions, mbeɛd les corrections, ad rren les feuilles, tout ça. D amek, vraiment, c'est une perte de temps. Akka, daɣen, ur nuɣal ara zik, uɣalen ara zik warrac ar leqraya, le programme yewɛer aṭas, une surcharge, lecyax uɣalen kan akkagi, ḥseb ad tessefhem ciṭuḥ, beɛda mi uɣalen qqaren s les groupes. Mazal ur ẓriɣ ara ma yella mazal anda qqaren s les groupes. Du coup, yewɛer-asen, yeɛni, je comprends que c'est difficile. Mais akka, amek i k-teqqareḍ akkagi, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, msakit arrac i ttsufurin, nekkni nettsufri kul-sen. Tenna-k yiwet ad uɣaleɣ ɣer leqraya, tenna-k ad uɣaleɣ ad ɛiwdeɣ, ad sɛeddiɣ ula d nekkini. Parce que tura, nous, les parents, on travaille, on travaille avec eux, on essaye. Et encore, d acu d-nettaf comme difficulté les parents? Akka, llan warrac sehlit maḍi, i sen-tessefhameḍ lḥaǧa, sfehmen belxef. Yella yiwen ilaq ad s-d-tɛawdeḍ aṭas, yella win ifehhem ara maḍi. Vraiment, wannect-agi tura deg wid i nettɛewweq. Nekkini am d-iniɣ, j'ai des enfants, et la moyenne, ḥemmleɣ ilit-d les moyens di la classe, maca ur ttilit ara seg ineggura, parce que ḥrasen les potes daɣen, ḥras, ḥras, ḥras. Tura ma yella llan warrac, ils sont surdoués, ḥercen, très intelligents et tout ça, akken i llan, ad sen-tkemmel cṭuḥ uḥras, yelha. Llan warrac msakit, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, ad s-tkemmleḍ ḥres, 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 ḥres. Dinna msakit, à un moment donné, d la chaîne. Ttwaliɣ nekkini, mon expérience avec mes enfants, ttwaliɣ. Wala tikwal ad kem-ɣaḍen, ad tḥerseḍ, ad tḥerseḍ, mbeɛd ad kem-ɣaḍen. Eh, c'est ça, mais akka. Ncallah ad yekfu le confinement-agi, ad d-yuɣal ad neɣra am zik. Nɛawed ldi tqil ma yefhemx, temtem nɛawed kulci f ddar. Eh, cefti, parce que am d-iniɣ daɣen, am d-iniɣ, tella yiwet lḥaǧa, les enfants sont très intelligents, hein. Ils sont malins aussi. Ils sont malins, am d-iniɣ ayɣer. Parce que ilaq nessaɣ-asen yir tannumi. Yir tannumi, tura kemmini mi ma yella tamecṭuḥt, am d-fkeɣ un conseil. Ma yella mazal, ur ẓriɣ ara acḥal iqemmi, ma atan deg préciser ara. Ur ssaɣ ara tannumi, bon, d les devoirs, yelha ma tɛawned akked les compositions, mi yexdem lḥaǧa ad s-tt-id-tɛawdeḍ. Axaṭer nnan ad awḍen en classe ur d-suivin ara, ad ketben kan comme des machines. Ad ttɣaman axir deg uxxam. Ɛendu 9 sanawat. Voilà, 9 sanawat mazal lḥal. Donc, tzemreḍ ad t-id-récupériḍ, tzemreḍ. Axaṭer nnan, teẓriḍ amek i s-qqaren, qqaren-as nettkel, ad naweḍ s axxam, tella maman i d-tɛawed, yella papa i d-iɛawed le cours. Donc, ils se cassent pas la tête de la classe. Nniɣ-am-id, ils sont, slama, Sam. Acu kem-yeṭṭfen ɛni? Acu kem-yeṭṭfen? Yella wacu kem-yeṭṭfen, c'est sûr, ḥṣiɣ. Ulac-ikem kan imir-nni, ḥṣiɣ acu kem-yeṭṭfen. Dayen ur ṭṭifeɣ ara décision zik, ur d-fkiɣ ara zik le rendez-vous-agi, arma ɣef cḥal ssaɛa, 3 8 waqil. En tous les cas, l'essentiel, aql-aɣ s lḥeqq daɣen. Donc, tufiḍ-iyi-d heddreɣ akked Sat Azur, mmi-s yesɛa 9 snin, tenna-yi-d mmi-s yetqel aṭas di leqraya. Ɛeslama Nabila, azul fell-am, merḥba yes-m, amek i tettiliḍ? Ncallah labas, ur kem-yuɣ wara. Ur ggent ara yessi. Ad tent-iḥrez Rebbi, netta akk d ṣṣeḥ, netta d lfayda, netta akk d ras lmal-inem, netta am irefden aqerru-m-as azekka, ad tent-iḥrez Rebbi, ncallah ttrebga kan, tafrayt kan di ttrebga, ma d-nini ttrebga, ttrebga n ddunit daɣen, ilaq ad s-tefkeḍ certaines bases si tura, ma akka mecṭuḥit. Donc, tufiḍ-iyi-d s-qqareɣ leqraya tura, tenna-yam-d mmi, ilaq ad s-ɛawdeɣ kullec deg uxxam. Nekkni nessaɣ yir tannumi i warraw-nneɣ. Ad d-leḥqen s axxam, awi-d akka ayen i s-d-ɛawdeḍ ad s-tessefhmeḍ, awi-d akka ayen i s-d-ɛawdeḍ ad s-tessefhmeḍ. Umbeɛd, tteklen, uɣalen di la classe ur ṭṭafaren ara. Ketben-d kan des machines, parce que syin ttawḍen s axxam, papa i d-yessefhem l'exercice-nni n les maths, mama i d-tessefhem l'exercice-nni physique, wihin i d-yessefhem l'exercice-nni de français. Tteklen belli ma d-awḍen s axxam, yella wi ten-iɛawnen. Ayɣer nekkni zik ur xdimen ara akkagi? Aṭas i yellan, imawlan-nsen ur ɣran ara, yerna ɣran. Parce que di la classe, on faisait des efforts. Txedmeḍ les efforts, iwakken ad d-tfehmeḍ le maximum ar ccix. C'est ça. Mi tura xaṭi, tteklen belli d-awḍen s axxam, belli llan les parents ṭṭfen la relève tameddit, dɣa dinna tafeḍ, nekkni s-neqqar-as kan zeɛma ils sont faibles, netta ḥal, non. Nekkni uɣaleɣ ɣer tmeggur-agi, ma i d-inin warraw-iw, i d-inin maman, on n'a pas compris, meḥsub i d-inin l'exercice-agi ur t-nefhim ara. Tesɛiḍ la matière azekka, oui, donc mi tleḥqeḍ, ini-as à la maîtresse ur fhimeɣ ara. Ini-as ur fhimeɣ ara, i d-iɛawed ad yi-d-tessefhem. Ayɣer arma tleḥqeḍ s axxam? I di la classe acu telliḍ txeddmeḍ? Ayɣer ur s-tenniḍ ara ur fhimeɣ ara? Vous voyez comment? Il faut les habituer, semḥ-asen aṭas di la classe. Donc, lḥemdullah a weltma, cedhaɣ tamurt, mačči ala kemm i tt-icedhan, attan Sama nnig-m, attan dinna meskint, lɣerba tewɛer, cedhaɣ tamurt. Maɛlic, aql-aɣ ur tent-nefka riḥa tmurt si syagi. Anda telliḍ ɛni? Ur tent-nefka riḥa tmurt si syagi, à travers la chaîne-agi. Nɛam, kul yiwen amek, yella yiwen akken i iga. Nawal Ḥmed Saɛid, مساء الخير كاينة، كنت نهضر مع سلفتي وسلفتي الكبيرة فضحتني، تعرف le mot de passe، أيا صارت مشاكل مع عجوزتي وسلفاتي الآخرين، مع العلم أني عايشة معاهم، نعرفهم ونعرف الدخلة ونعرف الخرجة. شو يعني نوال، كنت محضر غير اللي يا أخي. Akked mi hedreɣ iḍelli, dɣa parce que c'est le même sujet. Le mot de passe. Acuɣer tura kemmini dagi, kemmi i iḥudren iman-im, tura nekk ad kem-lummeɣ qbel d tamezwarut, kemmi d tamezwarut ad kem-lummeɣ qbel ad hedreɣ ɣef tlewsatin-im, d temɣart-im, d uxxam-im. Kemmini ay protégin, ayɣer ad sen-tefkeḍ le mot de passe? C'est normal ad kem-id-tefḍeḥ. D acu yellan ɛni deg-s bac akken ad kem-id-tefḍeḥ? Ṣṣrat macakil, macakil, tura kemmini d tislit-nsen. Akka, d tislit-nsen. Xaṭer nekni, amek i nga, ur neẓri ara lqima n yiwen, ur neẓri ara lqima n lɛebd-nni, nettqellib tisbiwin, tura ma yella tɛaceḍ akked-sen, ssnen-kem, ẓran lɛeqliya-inem. Ẓran amek tgiḍ. Xaṭer nnan, écoute, écoute, am d-hedreɣ, c'est sérieusement, ǧǧet ad sellmeɣ kan, c'est l'Espagne, aslama-inem a weltma. C'est l'Espagne, ttsellim akk ɣef wigad, ncallah, ttsellim akk ɣef wigad yesmatin i yellan dinna. Kamilia, azul a weltma, tanemmirt, tanemmirt ɣef les recettes-inem, ulac uɣilif. Weltma, ɣef le stress après l'accouchement surtout. Ncallah, am d-hedreɣ stress après l'accouchement, c'est très, très important. Mais ad ken d-hedreɣ ciṭuḥ akked Nawal. Donc, Nawal tura tameṭṭut meskint ad d-taf iman-is teḥṣel. Tura kemm i m-d-nniɣ amek ad tt-tefruḍ. M-d-nniɣ amek ad tt-tefruḍ. Abeɛda ma ur m-d-ssukksen ara akka iɛeddan. Certes, ahat tezɛef-ikem tlewst-im, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ s aqadum-is. Wakken ur d-tekkreḍ ara lmacakil, ur d-tekkreḍ ara les problèmes. Tezɛef-ikem temɣart-im, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ. Umeɛna kemm ilaq ad sen-tiniḍ, ilaq ad ten-terreḍ akkagi face à face au problème. Kemmini ur tesɛiḍ ara le droit ad teḥkuḍ, neɣ ilaq ad thelkeḍ kan? Ilaq ad tessufɣeḍ quand même, ad tdégagiḍ, ma teḥkiḍ-as i yemma, ma teḥkiḍ-as i weltma, mačči d lɛib. Ayɣer ad s-tiniḍ i weltma, ad sen-tiniḍ amek i ken-id-qableɣ s aqadum, ad ken-d-iniɣ txedmem-iyi akka, txedmem-iyi akka, txedmem-iyi akkagi. Lmacakil ad imɣuren kter. Donc, ini-asen, ula nekkini d lɛebd, ula nekkini ad d-cetkiɣ, ula nekkini ad d-hedreɣ. Tura, ur ẓriɣ ara, yeɛni, amek armi kem-id-fḍḥen. Jamais, jamais ad d-teḍru tagi, tefkem le mot de passe mebɣir iman-im, wid i yesɛiḍ confiance. Hata. Donc, nekkni neḥwaǧ ccɣel, timnaɛt-nneɣ, yiwet teqcict, akkagi tettɛic akked uxxam-is, umbeɛd, tasusmi, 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 argaz-is yenna-yas, yemma taqacuct, weltma, il faut pas s'approcher, lmacakil, ur ḥwaǧeɣ akk lmacakil, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-aseɣ tameddit ay d-inin ḍran lmacakil. Nettat am wakken tusa-d si la wilaya tayeḍni, d taɣribt tamla, d taɣribt deg uxxam-nni, mbeɛd treffed kan, tesmektay-d kan awal n wergaz-is, imawlan-is beɛden. Jamais sen-ters lhedra, jamais. Xas akken ad tettwaḥqer, xas akken ad tesla awal ijerḥ-itt, xas akken ur telli ara akken i s-ihwa, meɛna ur thedder ara, d tasusamt kan. Amek i txeddem? Tekcem ar texxamt-is yiwwas, teṭṭef tilifun akked yemma-s. Daxel texxamt-is terreq tawwurt, ini-d kan tura dagi wi iḍelmen, non? Temdel tawwurt, ad s-tehder akked yemma-s, tenna-yas yemma, ihi yellan, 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 yellan. Yemma-s-nni seg idis ad s-teqqar, ili ṣber, ṣber, sɛeddan-d akk medden ciṭuḥ. Ad tehder akked yemma-s di tilifun, akka. Anda i s-tsemḥasen si berra. Ad s-tsemḥas di berra, makken ad tehder akked yemma-s. I tura ini-yi-d, wi iḍelmen dagi? Taqcict-nni comme d lɛebd i tella, testeqsa-tt yemma-s amek akka tga, teḥka-yas. Xas akken yemma-s tenna-as, teqqar d axxam-im, aha tura, sɛeddan-d akk medden ciṭuḥ, mačči ala kemmini, s kra tin izewǧen akka. Mi tislit-nni tḥuss, tebɣa ad d-tehder i wabaɛḍ. Ayɣer ad tekkes, ad neg tewwurt ad s-tsemḥes? I tura tagi mi ikecmen ar tilifun-im tufa-t, kemm ur s-tenniḍ ara face à face. Yak daxel tilifun-im i yella. Nis di tilifun-im, l'essentiel, ur kem-id-qabḥeɣ ara s aqadum-im. Mbeɛd di tilifun-im kan ihwa ad hedreɣ. Akka i ttwaliɣ, ah. Win ay ikecmen di la vie privée-inem, ay d-isel ma heddreɣ akked wabaɛḍ. Neɣ ad ikcem ad imuqel tilifun, ad ifuyi d acu heddreɣ, d acu ceggɛeɣ comme message. La, ikkes fell-am sser. Déjà, normalement, kemmini ur tessusmeḍ ara, sinon déjà tekkseḍ fell-i sser. Voilà. Akkagi i ttwaliɣ, parce que tiklal n lɛibad qui dépasse les limites, meḥsub lɛebd ur ttafen amek ad ssuksen, ilaq ad s-d-qelben la petite bête amek. I tagi deg ikecmen ya, mebla tilifun, ɛac ad tt-qlibent. Isellem-ak donc a Nabila. Donc, takem-as akk islem. Le stress après l'accouchement, le stress, l'accouchement, semmi-as le stress, xaṭi. Donc, après l'accouchement, c'est hormonal, tesɛeddaḍ 9 mois, 8 mois, neɣ 9 mois, yakk leɛtab. Leɛtab-nni mbeɛd d akfel ad ikfel deg-m. Ur tumineḍ ara déjà ad d-ilḥeq nnhar-nni, deg wadi ad yaweḍ nnhar ad testeɛfuḍ, ad d-terbuḍ, ad testeɛfuḍ. I t-ixeddmen, i t-ittcekkin. La, ɛṭim yeɛfu Rebbi, atan am teqqar weltma Sam, d win i t-ixeddmen, i t-ittcekkin. Wallah ar d ṣṣeḥ. Donc, am d-iniɣ, après l'accouchement, ur s-ttsemmi ara le stress. Non, ur s-ttsemmi ara le stress, xaṭer le stress, ad tagad acu tt-yettaɣen, ad tagad ad temmet, ad tagad bɛid ccreɛ-nni, ur ɛni axxam deg ad heddreɣ, wid ay d-isellen, ad tagad le bébé ad s-d-iffeɣ yesɛa lɛib, l'accouchement d difficile, ma nsell, tura nsell aṭas d-iṭṭarun, aṭas tlawin msakit ttmettat s l'accouchement. Donc, annect-agi kulli, asmi ad d-terbuḍ, dayen, twalaḍ mmi-m, twalaḍ yelli-m, ṣṣeḥḥa, ur d-tewwi ara leɛyub, kemmini, lḥemdullah, salamat, yekker uqerruy-im, d asteɛfu, testeɛfaḍ. Donc, d ayen ad d-yuɣalen. Donc, ɣas ur as-ttsemmi ara akk le stress, akk mačči d le stress, ilaq-am kan ad testeɛfuḍ, ur tettamneḍ ara, ayen akken ur tugadeḍ akk, finalement, yeḍḥa-d mačči akken, lxuf-nni akk i tugadeḍ, yekkes, d win i mazal deg-m. Win ciṭuḥ ciṭuḥ ad yuɣal yettekkes. C'est pour ça neqqar-as lɣiḍ, timnifrit ilaq ara tt-tzeɛfeḍ, timnifrit ilaq ara as-tgeḍ lɣiḍ, timnifrit am teslit. Am teslit, mi timnifrit beɛda, xaṭer ma yella tqellqeḍ, ur ttsemmi ara le stress, non, ma yella tqellqeḍ, ad ternuḍ tessuṭṭeḍ mmi-m, mmi-m-nni ad iḥass. Llan llufanat ihelken à cause de ça, parce que c'est hormonal, tu vois. Donc, xaṭer nekkni amek i nga? Ma neḥzen ad nettru. Ma yella win aɣ-izeɛfen ad nettru. Ma yella nferḥ ad nettru. Ma yella une bonne nouvelle ad nettru. Akka i nga, c'est l'être humain i igan akkagi. Mais ulac ayen iweɛren am l'accouchement, parce que tessufɣeḍ-d rruḥ, c'est rruḥ. Tanefsit-im déjà tuɣaleḍ faible, teɛyiḍ, am yuɣal, kemm ad tɣileḍ am d acu kem-yuɣen, neɣ netta non. Non, non, non. As-neqqar lḥemdullah, i kun am d-ḥkuɣ tiḥkayin, tagi l'accouchement ur tettamneḍ ara. Ad d-ifk Rebbi ayen yelhan. Wallah, هذا المشكل كامل تاع العائلات الجزائرية. Ih, tura tiwaculin akkagi, nekkni, lɛebd ur s-d-tessukkseḍ ara face à face, face kan akken ur d-tessukkseḍ. Ayɣer ad tqelbeḍ ad s-d-tessukkseḍ? Ayɣer ad tqelbeḍ ad s-d-tekriḍ le problème? Azul a Ḥuriya, azul, azul. Amek i tettiliḍ a Ḥuriya? Amek i tgiḍ ass-a? Ncallah tesɛeddaḍ nnhar-agi igerrez. Iḍal-d, atan nferḥ mi akka d-tkecmeḍ ihi ɣur-neɣ. Mazal txuṣṣ Sonia ad d-tekcem. Lazem lwaḥed dima ma yesbeq leɛqel. Ih, ma tzewreḍ leɛqel, ala, illa wanda kem-iffeɣ leɛqel. Illa mačči d kemmini s lebɣi ma, illa win am yessufɣen leɛqel. Parce que leɛqel-im tmelkeḍ-t. Déjà, kunna ilaq uqbel ad d-thedreḍ, llan wigad ur nessin ad hedren, malheureusement. Aql-iyi, acu d-tenna? Aql-iyi chez ma fille, désolée, je suis pas à l'aise. Autrefois, ncallah, a Ḥuriya, fehmeɣ-kem-id. Ttsellim fell-as ar yelli-m. Ttsellim fell-as, mazal ad nuɣal akka gar les lives akkagi, ttsellim fell-as, ncallah ur tt-yuɣ wara. Ma ttsellim f arraw-is, ma tesɛa arraw-is. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah, kemmini s teɣzi n leɛmer-im, a weltma Ḥuriya. Donc, c'est après l'accouchement, pour moi, c'est un bonheur, une joie de voir mon bébé en bonne santé. Oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ur d-ḥkuɣ yiwet teḥkayt, wali kan, wali kan tura, mbeɛd, jujimt, rremt-d iman-nkent deg umkan n teqcict-agi. Terba-d, truḥ, c'était l'accouchement-is tamezwarut. Donc, tamezwarut, ṣṣebyan amezwaru. Truḥ-d ar ɣur-s temɣart-is ar la clinique. Zeɛma asmi akken ad tessufeɣ yelli-s. Ad tessufeɣ tislit-is. Ad d-iffeɣ le bébé-nni. D acu s-tenna? Tenna-yas: "Umana ma tleḥqeḍ s axxam, yelli-m-agi, berka s-tefkeḍ i telwest-im." Meḥsub i yelli-s temɣart-nni, quoi. Tenna-yas: "Umana berka s-tefkeḍ. Berka s-iruḥ ad s-teṭṭfeḍ, balak." Tɛeggen-as, dinna, nettat tefreḥ déjà s yelli-s, teslek, yeɛni tesɛedda la grossesse-nni difficile. Umbeɛd, talwest-nni, talwest-is ur tt-tḥemmel ara. Et puis tamɣart-is, nekkni nettɛuzzu tamɣart dagi, timɣarin, ma ca Allah, mačči kif kif ur d-nesseɛdal ara, wagi bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef l'accouchement. Walakin tura taqcict-agi amek i teḍra akked-s, yeɛni amek i teḍra akked-s, vraiment, il faut voir amek i tkemmel. Tenna-yas temɣart-is, tenna-yas: "Ma tleḥqeḍ s axxam, xas, ar kan d yelli-m-agi ar texxamt-im. Berka s-tawiḍ inan-as ad tt-tẓer, neɣ ad s-tt-tefkeḍ, neɣ ad s-tiniḍ ad tt-twaliḍ." Is-tenna tagi di la clinique. Wali tura kemmini tagi amek ad d-lḥuɣ abrid, abrid, ma d-lḥeq s axxam amek? D acu ad tefhem? Donc, c'est ça. Donc, d lɛibad akk yettaǧǧan ara thenniḍ. Yelha ṣṣber, d ṣṣeḥ, mais yesɛa les limites. Ṣṣber yesɛa les limites. Neqqar-d di tazwara, a weltma Sam, ẓriḍ, Un conseil ad nefk i teḥdayin ay izewǧen, neɣ tidak i izewǧen melmi kan, tidak yetteffeɣ cwiṭ leɛqel, xaṭer-nni zzwaǧ-agi mačči d arzaf. C'est un contrat, surtout nekkni, mačči am les occidentaux di l'Europe neɣ di tmura-agi, nekkni aql-ak tigi yellan di lɣerba, teẓra ur k-d-teɛǧib ara temɛict akked urgaz-is neɣ ad msefraqen. À l'amiable, kul yiwen ad iḥseb, ad ibeddel abrid-is, kul yiwen yesɛa dderya neɣ ur yesɛi ara dderya, ur yecliɛ ara, ad iɛawed lḥayat-is dayem. Nekkni dagi, non, nekkni dagi, ccɣel am akken un contrat à vie. Nekkni, c'est vrai, nekkni ilaq ad neqqar arma tferq-aɣ lmut. Xaṭer d ṣṣeḥ. Ttɛicin ɣer 30 sna, 40 sna, 50 sna zzwaǧ, xas yella lḥif, xas yella lmacakil, xas yella zzɛaf, xas ttɣaman akkenni, ḥaca ma mmuten. Donc, ilaq ad nerr di lbal-nneɣ, mačči nezweǧ ad nberru. Nekkni dagi, mazal les traditions kabyles. C'est vrai, ini-as أبغض الحلال, u Ṛebbi subḥanu ur s-isemma ara akkagi, berru. Yewɛer, yecmet, taqcict-nni xas akken nettat i yettwaḍelmen, llan wigad yettwalin daɣ s teɛwji, akka. Donc, ma teddu s axxam-is, ilaq ad tẓer, mačči d arzef i terzef. Llant akk cṭuḥ, llan akk lmacakil. Acu-t, ẓriɣ ara ma teẓramt lemtel-nni, win yebɣan, sselṭan yebɣa ad yefk yelli-s. Ad yefk yelli-s, umbeɛd yenna-yas, tgi ḥekku-tt-id zik, tḥekku-tt-id yemma, tḥekku-tt-id jida, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Yenna-yas, nekkini ad tt-fkeɣ, win d-iruḥen ɣur-s, ad s-yini, ad s-yefk tacaqurt, ad s-yefk isɣaren, ad s-yini, ruḥ, igermumen-agi n ccejra, ad s-yini, ruḥ gzem-it-id d isɣaren. Umbeɛd ad awin, ad s-yefk akka taqejmurt, ad tt-yefk akk, ad s-tt-id-yawi. Akka. Umbeɛd, ijerreb-iten di sebɛa yakk ussan. Amezwaru, yefka-yas-t-id iqedder-it, mi yekfa, ilqeḍ-it-id akk. Ayen akken akk i d-yeffɣen, même les bouts akk imecṭaḥ, ilqeḍ-iten-id akk, yerfed-iten-id, yewwi-yas-t-id. Ini-as, nekk ur k-ttakeɣ ara yelli. Wayeḍ-nni daɣen, ini-as, ah, ḥsen, yefka-yas lfas-nni, ini-as, ruḥ qedder tiqejmyar-nni. Iqedder-it-id, ijmeɛ-as-id akk, yefka-yas-d i sselṭan. Ini-as, ur k-ttakeɣ ara yelli. Akken kan armi d-ilḥeq, pardon, armi d-ilḥeq wis sebɛa, iqedder-itt, iqedder tiqejmyar-nni, iɛedda yerfed-as-d les morceaux akk am igermumen imeqqranen, yewwi-yasen-id i sselṭan-nni. Yenna-yas, ayɣer ur d-telqiḍeḍ ara timecṭaḥ-nni? Yenna-yas, timeqqranin ur tent-ttaǧǧaɣ ara, timecṭaḥ ur tent-leqqḍeɣ ara. Donc, d acu yebɣa ad d-yini? Lmacakil imeqqranen, les problèmes imeqqranen sérieux, ur ttɛemmidemt ara, mais timecṭaḥ ur tt-smuqulemt ara. Ini-as timecṭaḥ ur tt-smuquleɣ ara, ini-as timeqqranin ur tt-ttaǧǧaɣ ara, timecṭaḥ ur tt-smuquleɣ ara. Donc, d aya. Ixxamen n medden, c'est comme ça. Mačči d arzef i d-nerzef, mačči d arzef i trezfemt, mačči, surtout ma tesɛuḍ dderya, dinna ṣṣber, ṣṣber kan i t-iṭṭafaren. Ma ad ḍrun, meɛna ma ad ḍrun lmacakil timeqqranin, daɣen ur nettweṣṣal ara direct ar divorce neɣ la justice neɣ ad nqelleb akka les solutions à l'amiable. Dinna ma ur d-tufiḍ ara, akka, ddewla, ha-t-a tagi d tameṭṭut. Donc, ilaq toujours ad neṣber, ilaq toujours tameṭṭut tagi d adrar ad neṣber. Axaṭer nitni nekkini je suis contre. As-fken les conseils-agi s yini, meɛna balak ur yettkellix, ilaq dès le premier jour ad tbeggneḍ iman-im. Xmem medden. Ma ur nɣin ad sḍeɛfen, am yeɛfu Rebbi, ma ur nɣin ad sḍeɛfen akka. Dayen, akka, ansi d-ɛeddan imezwura, ad kemmlen, ad ttkemmilen wiyaḍ-nni. Ini d-nnan akk ṣḥab zik yella. Axxam n medden marit, ma ur nɣin ad sḍeɛfen. Ciṭṭaḥ yella, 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 akken tebɣuḍ txedmeḍ, akken tebɣuḍ txedmeḍ yella. Donc, nekkini, je suis contre. Je suis contre tinna, am tini nekkini, mi tleḥqeḍ s axxam-im, ilaq ad sen-d-teffɣeḍ ṭay-ṭay, c'est le premier jour, neɣ di ssmana-nni, neɣ iwakken ad thenniḍ. Illa tagi, tella, d ayen sliɣ, d ayen walaɣ, imawlan qqaren i yessi-tsen, neɣ bugar-as d timeddukal-nsent, ini-as mi tleḥqeḍ kan, ffeɣ-asen-d ṭay-ṭay, iwakken ur wacu ad kem-iḥeqren ulac. Lɛeqliya-agi, nekkini je suis contre. Je suis contre. Ad tkecmeḍ, ad tezwareḍ aḍar azelmaḍ, ad tkecmeḍ s axxam s nniya, ad txedmeḍ axxam-im s nniya, akken teqqar yemma, akken teqqar aɛessas n wexxam, jamais ad kem-yeǧǧ. Donc, ma tenwiḍ nniya, xas ad kem-id-ḥerṣen lmacakil, xas ad kem-id-ḥerṣen, ad tesɛuḍ la pression sya u sya, mais ad tekfu, yiwwas ad tekfu, ad tekfu, xaṭer txedmeḍ axxam-agi, meqqar ad txedmeḍ axxam s nniya. Mačči ad tkecmeḍ axxam, ad tkecmeḍ s axxam n medden, ad tkecmeḍ s tḥila. Ad tkecmeḍ kan ar si Mɛerẓi, s amennuɣ, ad tessekreḍ gar iɛeggalen, ad tessekreḍ gar yemma-s d mmi-s, neɣ yemmi-s d weltma-s, neɣ. Malheureusement, c'est ce qui se passe. C'est ce qui se passe, mbeɛd yettuɣal akk di ṣṣeḥḥa n tmeṭṭut. Netta ma tuɣeḍ-tt, c'est fini. Ma tuɣ tameṭṭut, ma yella tuɣeḍ-tt di ṣṣeḥḥa-s, dayen. Dayen. C'est là, ṣṣber-nni ad yesɛu tilas. Akkagi. Imar-nni, tameṭṭut ad teṣber, ad teṣber, ad teṣber. Ad ternu ad teṣber. D acu ad tt-id-yessenṭqen, am asmi ad teṭṭerḍeq di ṣṣeḥḥa-s. Mi teṭṭerḍeq di ṣṣeḥḥa-s, dɣa ad d-tenṭeq. Xas akken ifat lḥal, mais teṣber. Tura, donc, ddel ilaq ad iɛeddi ɣef teqcict. Xas akken ay at, nekkini 23 ans ayagi mi zewǧeɣ. Ayen i sɛeddaɣ, lukan ad d-ḥkuɣ, xas ḥku-d. Ad ruɣ. Ṣebreɣ, mais uḍneɣ. D ṣṣeḥ, mais uḍneɣ. Twalaḍ, tuɣaleḍ arma d awal-iw. Allah ibarek, 23 sna aṭas. Aql-ikem di lɣerba, mi telliḍ dagi, neɣ truḥeḍ ara kan d umatu, truḥeḍ ara kan mi tzewǧeḍ. Ad d-iniɣ ama après, ur telliḍ ara akked uxxam-im aṭas. Arma tuḍneḍ, ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ. Aha kan a weltma, aha kan. Aha kan i yuɣen tilawin ur ttrunt. I yuɣen tilawin ur ttrunt, xas ma tufiḍ akken ad d-teḥkuḍ, ad tesneqseḍ, xas ḥku-d. Xas sneqs-d, iban. Yettban ɛla kulli ḥal, yettban. Surtout ma tella yiwet meskint d nniya, tettsetḥi, tettqadar, anɛam u maɛlic, tettqadar. Tfehmeḍ? Dinna ma ur m-tt-id-yuɣ wagi, ur m-tt-id-yuɣ wagi. Xas ad kem-ḥemmlen akk iɛeggalen n wexxam, ma yekreh-ikem yiwen, tiqcicin akkagi, ma telḥeq s axxam-is, xas ad tt-ḥemmlen akk. Ma yiwen yerra-tt-id gar wallen-is, jamais ad tɛic akk. Ad tbeddel akk. Ad uɣalen akk ad tt-kerhen. Ama s ass-a. Mbeɛd sya u sya, kul ayen ad tt-id-ttaɣen akk meskint, ad tt-id-ttaɣen, ad tt-id-ttaɣen, ama teṭṭerḍeq di ṣṣeḥḥa-s. Baba Rebbi yerḥmu, كان كل ما نروح لدارنا يقول لي: "بالاكي أمغار-inem، الحمد لله." Ih, amɣar d lbaraka, tamɣart d lbaraka, yelha lxir, yelha, llan imɣaren, llan imɣaren. Mbeɛd ma tafeḍ tamɣart-im telha, amɣar-im yelha, wala ɣer nekkini leǧhel. Tikwal, ur tḥudreḍ ara d ajhel i tjehleḍ, mais ṣber, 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 asmi ad d-tekk seg-sen, ḥemmel-iten, xdem-asen lxir, sseww-asen, qdec-asen, ayen yelha, ayen yelha, ayen yelhan akk deg ufus-im, xdem-it. Jamais, jamais ad d-tekk seg-m. Asmi d-tekka seg-sen, dinna ṭṭaɛ Rebbi. Dinna xas ula akken iṣber. Ad tṣebreḍ, xaṭer ur ttɣaman ara dagi di ddunit, wacu yeqqimen dagi di ddunit. 10 ans, ɛaceɣ 10 ans d temɣart. Argaz lɣerba, ayhu, yeǧǧa-yi 3 snin. Yeǧǧa-yi-d 3 snin di leɛmer-is. Ur tt-iwala ara qrib 15 ans. 15 ans. Eh, ddeqs-im, ddeqs-im. Ddeqs-im. Oui, c'est vrai, imi d-tenniḍ akk ad d-ḥkuɣ. 10 snin i aṭas. Aṭas, 10 snin di lɣerba, nekkini ɣileɣ tura tekfa tinna. Zik, les années 80, 90, 70, uqbel. Teḍra-yam-d, mdin amek i m-teḍra? Ad truḥ cṭaḥ la connexion. Ad truḥ cṭaḥ la connexion, et voilà. Teḍra-yam-d, m-d-ḥkuɣ ass-a, yiwet taxeddamt. Mon fils, il avait 3 ans, il n'a pas vu son père jusqu'à l'âge de 15 ans. Oh, c'est terrible. Ah, asmi t-iwala ur t-yeɛqil ara. Asmi t-iwala ur t-yeɛqil ara meskin. Wala iɣaḍ-iyi mmi-m, wallah. Ur teẓriḍ ara baba-k acḥal n sna? Kter n 10 snin ur teẓriḍ ara. Umbeɛd ur d-yusi ara, neɣ yusi ara lekwaɣeḍ, neɣ amek? Après, pendant akken akk yella di lɣerba, kemm deg uxxam-is i telliḍ, ur truḥeḍ s axxam-nwen, tɛiceḍ-d akk i ddel, ddel akk iɛeggalen. Dinna ad ternuḍ bla mzeyya sufella. Ad tafeḍ terfeḍ-ten, tqedceḍ-asen, tṣebbeḍ-asen, tesferḥeḍ-ten. Il avait pas les papiers, bah c'est ça, c'est ça. Oui, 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 ouais, je comprends. Safi, netta iɛedda-t lebɣi. Est-ce que temsefhamem akkagi kunwi, neɣ am asmi yedda s axxam-is i iruḥ ɣer lɣerba? Xaṭer ma yella yenna-yam-d, ma yella temsefhamem ɣef ccɣel-agi uqbel ad tedduḍ s axxam-is, d ayen nniḍen. Ma yella, c'est-à-dire, après 3 ans de mariage, yenna-yam nekk ad ruḥeɣ à l'étranger, dagi qqaren-as d aɣurru. Dagi, acuɣer am akken iɣurr-ikem dagi? Tura ma yella tqebleḍ, ma yella d kemm i iqeblen, non, almi ddiɣ, dagi qqaren-as d aɣurru, ihi a weltma. Dagi iɣurr-ikem. Akka. Ilaq ara ad ixdem akkagi. Mbeɛd amek i txedmeḍ, tuɣaleḍ s axxam-nwen neɣ teqqimeḍ deg uxxam-im? Xaṭer ma yella teqqimeḍ 10 snin, netta ulac-it, ad trefdeḍ ddel, ad yili Rebbi akked-m. J'imagine amek i tga tnefsit-im ass-agi. J'imagine amek, ma mazal-am ṣṣber, ma mazal-am lxaṭer, ma mazal-am amek i tettwaliḍ ddunit, amek i tettwaliḍ tura urgaz-im, ma yefka afus fell-am. Yenna-yi-d ad ruḥeɣ juste pour un an. Mbeɛd mi yekfa useggas-nni, ulac acu txedmeḍ. Bien sûr, ad tiniḍ sɛiɣ mmi parce que. Mmi-s meskin, twalaḍ. Ula d netta aḥlil. Ɛla kulli ḥal, ula d netta aḥlil. Yexdem yiwen dagi, dagi. Bon, yuɣ yelli-s akka, aseggas yettawi-d wayeḍ. Eh oui. Nuɣal toujours ama d ṣṣber-nni, ama d adrar-nni n ṣṣber. Nuɣal toujours ama d meskint tameṭṭut. J'espère yella-yam lxir ass-a. J'espère. Nniɣ-am-id, ad kent-d-ḥkuɣ yiwet, yuɣ-itt, meẓẓiyet, nettat tesɛa 18 ans, 18 ans, 19 ans. Mbeɛd terɣa akka, tebɣa ad truḥ à l'étranger, vraiment. Tenna-yas nekkini, aṭas, meẓẓiyet teqcict-nni, tecbeḥ, tesɛa ṣṣifa. Tenna-yas nekkini ma mecɣ à l'étranger ur zewǧeɣ ara. Effectivement, yexḍeb-itt-id yiwen. Yexḍeb-itt-id yiwen, teqbel. Donc, tedda s axxam-is. Tedda s axxam-is, quelques jours après tameɣra, iruḥ, yeǧǧa-tt-id. Yerna netta akka le problème dagi, netta yella yakk akked imawlan-is dinna. Tura tameṭṭut-is yeǧǧa-tt-id da. Ini-as ad m-xedmeɣ lekwaɣeḍ, ad kem-xedmeɣ les papiers, ad kem-id-awiɣ. Qqimeɣ ar yemma-s. Tugi-yi ad ruḥeɣ ɣer yemma. Ayhuh. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ma mazal-itt tedder, ahat ad txelliṣ ddnub-im, yaxi. Xaṭer wagi d ddeɛwessu, wagi d ddnub. Ad yili Rebbi akked-m. Samḥet kan acu am-d-iniɣ. Mbeɛd iruḥ, llan imawlan-is, yeǧǧa-tt-id dagi deg uxxam-is, yeqqim dagi waḥed tlata wagguren, mi iruḥ yeǧǧa-tt-id enceinte. As-tessawel, as-tini yas-d ulac, ad iruḥ ad iqqim 10 yyam ad yuɣal, awi-yi ulac, ma selken-d les papiers-inu ulac, ur d-isbeggen ara akk abrid. Yeǧǧa-tt-id kan dagi, mbeɛd netta ixeddem akken i s-yehwa dinna di l'étranger, di Fransa i yella. Ixeddem akken i s-yehwa. Umbeɛd, iwakken ad iruḥ ad s-yexdem ttawil, tugi temɣart-is, ur tamɣart-is tugi, tenna-yas ad tt-neǧǧ kan dinna di tmurt. Ad teqqim ad tɛass axxam. Akken kan, akken kan, akken kan, amek yexdem, amek i yexdem baba-s teqcict-nni. C'est un commerçant, baba-s. Xedmen c'est des grossistes uxxam-nsen. Yexdem kullec. Yani yezzenz, iḍebber-d akka ayen yejmeɛ, d wayen d-irḍel, d wayen yellan ar ɣur-s. Ad yuɣ-as lviza i yelli-s-nni. Yexdem les démarches, ciṭuḥ n tmussni, ẓriɣ nekkni tamussni ar ccwa ẓad amek. Yuɣ-as-d lviza i yelli-s-nni, iba teẓram, netta yesɛa iman-is, c'est un commerçant, yettruḥu, yessawi-d lviza-ines s useggas, ɛamayen et tout. Ixdem-as les démarches i yelli-s, ulac wi yeẓran akk. Teẓriḍ? Armi s-tt-iselḥeq ar tewwurt n uxxam i urgaz-is dinna. Yenna-yas: "Ḍebber aqerru-k, tagi d tameṭṭut-ik. Ini-as nekkini fkiɣ-ak-tt tezweǧ, mačči deg uxxam-iw ad tili. Tagi d tameṭṭut-ik, wagi d mmi-k. Ṣafi, yerǧa melmi d-terba. Yesɛa mmi-s waqila aseggas. Ṣafi, la grossesse-ines akk, tadist-ines akk tesɛedda-tt-id, mi tella enceinte deg uxxam-nsen, terba-d teqqim deg uxxam-nsen, refden-tt uxxam-nsen. Mbeɛd, ad d-yettas, ad yettuɣal, ad d-yettas, ad yettuɣal, ad d-yettas, ad yettuɣal. Mais mačči ad tt-yawi, yugi. Yuɣal à un moment donné, waḥed yewwi-as ar dinna, ini-as tagi d yelli-k. Tagi d tameṭṭut-ik, nekk d yelli-k, tagi d tameṭṭut-ik, wagi d mmi-k. Ṣafi, wagi amek ad teqqareḍ, ṣebreḍ 5 snin, ṣebreḍ 10 snin, a weltma tɣaḍ-iyi, wellah. Wellah tɣaḍ-iyi, di Rebbi akked-m. Atan ur d-terriḍ ara, ma yerra-yam lxir. Atan ur d-tenniḍ ara. Neɣ akka Sirin meskint, twala, ṣebber tlawin. Ṣebber tlawin, aḥlil, wellah aḥlil. Ɛni c'est lui, il est gentil. Bahi, ma yella il est gentil, donc iɛedda-t ṛṛay. Iɛedda-t ṛṛay kan imir-nni. Ṣafi, ma asmi yesɛa les papiers, comme mi yeǧǧa ara yusa-d, mi yebra ara yusa-d ar ɣur-m, yewwi-kem, netta d aya fell-as. Ma yakk dinna tamɣart-im tewwi-m ad truḥeḍ ɣer yemma-m. Wagi d lbaṭel aberkan. D lbaṭel aberkan. Tsemḥeḍ-as? Ahat tura tessawalem-d, ahat tura tettqellib-d fell-am, amek tettiliḍ, amek telliḍ. Ih. Ihi dayen. Ihi dayen. Ihi dayen. Ad tt-id-tewwet yemma-m si tmeqbert. Ad tt-yerḥem Rebbi. Beɛda mi kem-tḥeṛṛem seg-s, am tin ur tettruḥuḍ ara, ur tettruḥuḍ ara ɣur-s, lɛib d ameqqran. Tettruḥuḍ deux fois ar ɣur-i. Truḥeḍ deux fois. Ar dinna, dinna, dagi ɣur-m s axxam-im. Acḥal ay deg wasmi telliḍ tura kemmini din? Yerna c'est 2013, ddeqs, ça va. Aṭas quand même. Acu i d-nnan dagi u yerna? Ur fhimeɣ ara. Tuwa. Ur fhimeɣ ara. Sefhem-iyi-d kan acu i d-tketbeḍ dagi. Ma teqqareḍ tusiḍ-d ar ɣur-i deux fois u yerna ur fhimeɣ ara d acu i d-tkemmleḍ. Nɛam, tagi d tidawt yemma-m si laxert. Kemmini tṣebreḍ, ur tettruḥeḍ ara yemma-m, amek ur tezmireḍ ad d-tupozeḍ akka yis-i yemma ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s? Beɛda teqqar ad tt-yerḥem Rebbi tura temmut. Ay, ay, ay. Aql-i ddaw uḍar-im. Tusa-d ɣur-i, nekki. I tt-idewwan, i tt-idewwan, i tt-idewwan, donc tuḍen, bɣiɣ ad d-iniɣ. Tlawa, ṣafi tehlek. Ih. Ad d-mmekti ussan. I tura, amek i tga? Teḥla. I tura teḥla. Neɣ mazal-tt kan, acḥal leɛmer-is? Neɣ ad teqleb leɛfu, ad teqleb ad tsemḥeḍ, neɣ amek? Ḥay, ḥay. Ḥay, ḥay. Ih, ad teqleb ad tsemḥeḍ. Ad teqleb ad tsemḥeḍ. Nettat i yessi-s, tɣamat akk s kra, mi tenna tettruḥuḍ ara yemma-m, i yessi-s amek, tesɛa tigi d-izewǧen. Ttas-d ɣur-s. Kemm ad tettwaliḍ. Heddren yella wanda d la loi-agi, yelli-s n medden ur tettruḥ ara s imawlan-is. Yelli-s n medden ur tettruḥ ara s imawlan-is, deg uxxam-iw ar tura. Tekreh-iyi. Yak tuɣeḍ tannumi d ukrah-agi. Dayen. Icqa-k. Ur yesɛi wara ɣ-ikreh ala Rebbi, wara ɣ-iḥqer ala Rebbi, akka. Yessi-s zgant deg uxxam. Yessi-s n ulac ayen d-neqqen, a s-yini ad truḥ ar yemma-s ad tt-tẓer. I wasmi temmut ad tt-yerḥem Rebbi, ruḥen akk ar ɣur-s. Ulac ur zmireɣ ad s-ten-tiniḍ i yessi-s, ur thedreḍ akked yiwet, neɣ tkumplisi irkelli. Atan tettxelliṣ am teqqar Sirin deg ddunit. Ah, tura dayen. Tura lexlaṣ n ddunit, nettwali lɛibad ad ttxelliṣen i fuvu, amek? Lexlaṣ n ddunit, yerna yewɛer. Axaṭer lexlaṣ n ddunit, ad m-d-iniɣ. Deg wacu yewɛer, axaṭer win umi txedmeḍ akken lbaṭel, win umi txedmeḍ lbaṭel, ad k-iwali ma tettxelliṣeḍ. Déjà lexlaṣ n iberdayen. Ma txellṣeḍ ddeɛwessu, déjà ddeɛwessu-nni weḥd-s, akked ma akka d-yettwali win akken i k-txedmeḍ lbaṭel. Ad k-tcetfi. Xaṭer tura ttcetfin lɣaci. Tettwali acu hedreɣ? Acu? Ur fhimeɣ ara mliḥ, wala ma fehmeɣ ass-a. Tura attan tufa-d iman-is weḥd-s, twalaḍ, lewlen akk fell-as. Parce qu'elle est mauvaise. Tout simplement parce qu'elle est mauvaise. Lewlen akk fell-as, elle est mauvaise. Axaṭer llant kra, yeɛni ad d-iniɣ les genres n temɣart-nni ilaq ad yettɛeddi wawal-is. Ahat ula d argaz-is ur yettɛeddi ara wawal-is zdat-s. Imɣar-im amek? Yella, mazal-it yedder neɣ? Amɣar-im amek? Yefka-yi afus? Axaṭer inna m-d-iniɣ semmeḥ-iyi, llant kra temɣarin, awal-nsent kan. Ad t-irḥem Rebbi, ahat llan lɛebd ilhan. Ahat ula netta s ddemmer i iruḥ, s zzɛaf i iruḥ, ɛla ḥsab i ttwaliɣ akka. Ad tafeḍ ula d netta yemmut s les nerfs. Yella wanda ar tura akkagi llan deg yexxamen, llan deg yexxamen akka tura, mode, yefka-yi afus asmi yella. Ṣafi zzin-am akkelli. Ṣafi zzin-am akk a weltma. Ṣafi kama d-iniɣ ahat ad d-tekkreḍ txedmeḍ ccɣel-im, après ad taweḍ mi ar texxamt, ad tettruḍ mi teɛyiḍ, ad teffɣeḍ ad tessusmeḍ daya. Tcetkiḍ kan i Rebbi. J'imagine amek i tesɛeddaḍ ussan-im dinna 10 snin, 10 snin aṭas. Ad awen akk ddnub-im daya. Akken, akka, ih. Xaṭer amek ad txedmeḍ, ih? J'aimerais quand j'entends les histoires pareilles. Rebbi mɛak Sam. Ih, wali kan, mačči aseggas, mačči ɛamayen, yerna tikwal, ma ifat llan iɣeblan, ad tafeḍ lehna deg uxxam-im. Yella akked urgaz-im, tebduḍ akked-s, ibedd akked-m, am win ur ttagad, aql-i dagi. Tfehmeḍ, mbeɛd, dagi han argaz-is ulac-it, 10 snin ad tettkafaḥ weḥd-s. Netta ulac-it ccɣel, ad truḥ tura. Tebɣa ad truḥ. Amek ṣafi? Ccɣel dagi kemmini d tiɣin i tuɣeḍ. Ccɣel ma kan nekk ur tzewǧeḍ dagi. Ur kem-id-iṣaḥ wara, ur kem-id-iṣaḥ lhedra, ur zmireɣ ad txedmeḍ akken imi weɛni. Donc, tpartaji dans un groupe, s rebɛa warraw-is. Umbeɛd ini-as, nettat d taxeddamt. Tuɣal ad tekker ṣṣbeḥ arma d tameddit, ad teǧǧ arraw-is, ad tmermiden, la crèche, la nourrice et tout ça. Ccehriya-s d argaz-is i d-ijebden. Tenna-yam d argaz-is kul aggur ad iruḥ ad tt-id-ijbed si la poste. Ad tt-yawi ad tt-iṣerref akken nettat i tt-iṣerrifen s axxam, ad terbeḥ kan leɛtab-nni. Tenna-yam ar tmeggura-agi mi d-iṣerref ad iruḥ ad sen-yefk, netta rebɛa warraw-is, aḥil ur d-tesleḥqeḍ axxam. Yenna-yam xuya-s akken, xuya-s ur ixeddem ara, tifenyent kan deg uxxam, ad iruḥ ad sen-yefk, ṣafi idrimen-nni iferq-iten. Idrimen n tmeṭṭut-is, Ad hedreɣ ɣef idrimen, axaṭer netta ttalasen-as imawlan-is aqcic, ad s-yefk i baba-s, ad s-yefk i yemma-s, ad s-yefk i xuya-s, ad s-yefk i weltma-s, mebla mzeyya n yiwen. Tameṭṭut ad s-yinin i urgaz ur s-nettak ara imawlan-is, diri-tt. Wagi c'est ma logique. Argaz tettalas-as yemma-s, tant que tettɛici, xas tesɛa idrimen, ilha ma tɛuzzeḍ-tt, beɛda ma yefsa meskint ur tesɛi ara lqut. Beɛda meskint ma ur tesɛi ara idrimen, neɣ weltma-s ur tezwiǧ ara, neɣ ur tesɛi ara, yewwi-d fell-as ad ten-iɛawen. Ma yella yiwet, ma yella d idrimen n tmeṭṭut-is ay iferreq i watmaten-is, yettcebbi Rebbi d ddnub. Acku anta akk tt-id-kemmleɣ, non, je te dis, là, je suis en train d'écrire et je pleure tellement, ça me fait penser à mauvaises années, ndemmer, ay, ay, ay. Muqel ar zdat, atan argaz-im akked-m, atan mmi-m, ixir amezwar tura mguri-t. Atan yezwar-am wayen n dir, tufiḍ ayen yelhan. Ana lukan 10 snin i tɛiceḍ akked urgaz-im, mbeɛd iruḥ yeǧǧa-kem, teqqimeḍ akkenni, teqqimeḍ akken. Ncallah ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet ad k-d-fkeɣ taqsiṭ-is, ad s-tkumpariḍ ar ɣur-m, yernu temxalafemt ara aṭas kemm akked-s, mi muqel amek i s-d-teggra, kemm amek i m-d-teggra, kemm amek d-teggra, lḥemdullah, xas ur ttru ara. Teggra-yam-id lḥemdullah. Md-kemmleɣ tagi teqcict-agi, après md-fkeɣ tagi, yerna mačči d medden, tagi fell-am d-hedreɣ. Mi tagi md-ḥkuɣ akka tura kan, d tt-id-iḥkan, tparṭaji deg yiwen n groupe. Mbeɛd tenna-yas i urgaz-is, tenna-yas imi akka, tenna-yas nekkini idrimen-agi ɣriɣ asmi s axxam i t-id-tettṣerrifeḍ, ha-t-ayen. Tura ma yella mi ten-id-xellṣeɣ, ad sen-tferqeḍ, ad sen-tettakeḍ i watmaten-ik, ad sen-tettakeḍ. Tenna-yas ihi nekkini aql-i tura teɛya, tehlek l'arthrose neɣ acu kan tehlek. Tenna-yas nekk ad ḥebseɣ si lxedma, dayen. Yenna-yas ma tḥebseḍ si lxedma, ad m-bruɣ. I s-yenna. Yenna-yas mačči kan nemsefham. Yenna-yas asmi i kem-id-nexḍeb, d acu m-nenna? Kemmini tcerḍeḍ ad txedmeḍ, nekkni nenna-yam nettqellib taxeddamt. Yenna-yas argaz-iw, yenna-yas mmi-s zik yebɣa ad yaɣ taxeddamt, i wakken ad tɛawen-it. Ih, tenna-yas mmi, nniɣ-as mačči akken tɛawneɣ netta, ad nsali axxam. Mačči ɣef ilewsan-iw ad xeddmeɣ neɣ ɣef, yenna-yas ad m-bruɣ. Ma d yiwet, yerna tagi mačči d medden. Asmi tesɛa tlata warraw-is, tesɛa tlata warraw-is, mbeɛd yeǧǧa-tt. Iruḥ ɣer Fransa urgaz-is, yeqqim dinna pendant que c'est des années. Yewwi yiwen n mmi-s, ar ass-agi, aqcic-nni jamais yuɣal-d ar yemma-s. Nettat ur twala-t, nettat ur tuɣal ar ɣur-s. Mmi-s ur t-teẓri ara, yekkes-as-t. Donc, teḍmeɛ, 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 ad truḥ, teḍmeɛ, ad truḥ, mbeɛd ad truḥ. Atan kemmini aql-akem tuɣaleḍ truḥeḍ, ur kem-yeǧǧi ara gar iberdan. Nettat meskint yeǧǧa-tt gar iberdan, mmi-s-nni seg wasmi yella d amecṭuḥ atan yewweḍ d argaz, am akken mačči tt-id-tesɛa ara. Yewwi-yas mmi-s-nni, yelḥeq ar dinni, iɛawed zzwaǧ. Nettat meskint teqqim gar iberdan. Donc, kemmini ha lḥemdullah, ggran-am-d wussan. Acu ara d-tini meskint nettat, ggran-am-d atan ddemmar-nni yekfa. Qbel, ilaq ad ɣ-iffeɣ leɛqel. Xaṭer ma kem-iffeɣ leɛqel, ma yella moindre problème, moindre souci deg uxxam-im neɣ ma tellam akka deg uxxam-nwen, moindre souci, ad terfed lqecc-is, ad ruḥeɣ s imawlan-iw neɣ nekk ur ṣebbreɣ ara, neɣ la, tagi nekkini je suis contre. Atan am teqqar Sirine ur ttru ara, tu m'as fait pleurer. Oui, c'est vrai, là, c'est triste l'histoire-agi, wallah, sama weltma, wallah, c'est triste. Wallah, ki ḥusseɣ yes-m. Bada teqqareḍ 10 ans akken ɣef tikkelt ɣef yiwen uberdi. Aḥlil, wallah, aḥlil. D ṣṣeḥ. Mais atan ggran-am-d. Nni-d kan akka, ḥemdullah, d aya. Ma m-d-ggran wussan, wallah acḥal nṣebber. Acḥal nṣebber meskint tmeṭṭut taqbaylit. Yerna yella wanda lemzeyya ulac. Ma nekka, neqqar kan ḥemdullah d aya. Wend kan, ẓad amek, ma twalaḍ sya u sya, ma twalaḍ sya u sya-agi akked aniɣer tezziḍ, amek i nettxemmim nekkenti tura, yiwet deg uxxam-is, lfayda-s d argaz-is, lfayda-s d arraw-is, umbeɛd, akka, ma yella win tt-iḥemmlen yelha, ma yella win i tt-ikerhen d acu ad s-ixdem? Ma yella win i tt-ikerhen dayen ad tjebdeḍ iman-ik d akken. Baqi ṣṣeḥ irkelli, atan aql-akem akked argaz-im bien ṣṣeḥ, akked argaz-im akked ṣṣeḥ. Argaz-im akked ṣṣeḥ dans tout ça. Ncallah, akka ad tkemmlem, ncallah. I tura mazal-ikem kan aqcic-nni kan i tesɛiḍ neɣ tesɛiḍ wiyaḍ? Acḥal teqqareḍ di leɛmer-is? 15 ans. 15 ans, ma tura teqqar ahat kter. Tesɛiḍ arraw am wiyaḍ. Deux filles. Acu kan ḍewreɣ ɣer les messages deg yiwsawen, tenniḍ-iyi-d mmi neɣ i uqcic-nni? Tenniḍ 10 ans yeẓra ara baba-s. Uqcic-nni anda yella? 22 ans i yesɛa mmi-m, Allah ibarek. Mi ara thedreḍ-iyi-d aqcic, taqcict, neɣ snat tullas i fi d-thedreḍ usawen-agi? Nekkini fehmeɣ d aqcic i fi d-thedreḍ, tenniḍ-iyi-d 10 ans ur t-yeẓri ara. Akka, yella uqcic akked snat tullas, ya. Atani. Ggan-am-d wussan yelhan ay lxir-im. Tarfayda d arraw-im. Ugani ṣṣeḥ. Ad tafeḍ lxir ɣur-sen, teclaɛeḍ. Ur ttɛic ara kan di le passé. Un garçon, deux filles. Allah ibarek. Ṣafi, tiḥdayin ad d-iniɣ, armi telḥeqeḍ ar dinna, mačči dagi i tt-id-tesɛiḍ. Mačči dagi i tt-id-tesɛiḍ. Je dirais. 22 et 7 et 3 ans. Donc, tamecṭuḥt-nni tesɛa 3 ans. Ṣafi, mazal-ikem tettṛebbiḍ, mazal-ikem, nekkini, pour moi, 3 ans, mazal tettṛebga. Dagi, yettban, parce que 7 ans, 3 ans, iban ḥal iman i truḥeḍ. Ah, atan yeččur uxxam-im, atan temlalem. Maternelle. Eh oui. Tekcem ar maternelle. Am tura kunwi imposen-awen 3, à partir de 3 ans, ad kecmen ar maternelle, dihinna. Yani kif kif ula dagi, hein? Ula dagi, il y a des écoles qui adoptent cette méthode. Moi, je vous laisse car je me lève très tôt demain. Kif kif. Kif kif. Ihi, ass-a ma m-d-iniɣ, lḥemdullah, ayen kan lḥemdullah, kul am d-wussan. Lfayda-m d arraw-im akked urgaz-im akked uxxam-im, d wigi ṣṣeḥ. Yemma-m ad tt-yerḥem Rebbi, baba-m ad t-id-ihdu Rebbi akka. Ncallah ad ldint akk les frontières, ad d-tasem akk ar dagi ar tmurt ɣef yiman-im, ad d-temmektiḍ, bon, ad d-temmektiḍ kra n les souvenirs tiqerḥanin, mais akken yebɣu yili. Tmir tasa d wutaw. Ihi, ad kent-iniɣ bonne nuit. Ar tikkelt nniḍen. Akka. Bon courage kan. Non, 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 au contraire, Sam, non, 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 là, non, non, non. Au contraire. Atan teḥkiḍ-d, tefkiḍ-am-d ṛṛay-iw, l'autre série tefkiḍ-am-d ṛṛay-is, sneqs-d ciṭṭuḥ. Xir ma truḥeḍ akka. Alors, ma ad nexdem live wayeḍnin, daɣen am d-ketbeɣ un message. Bonne nuit. Normalement yeḥbes akkagi.